Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe emolweni. Namhlanje sifunda kwincwadi yeNumeri 21. Siqale kwivesi yesi-8 neye-9. Wathi uYehova kuMoses, zenzela inyoka enobuhlungu, uyixhome eludongeni olude. Kothi bonke abalunyiweyo bakukhangela kuyo baphile. Wenza ke uMoses inyoka yobhedu, wayixhoma eludongeni olude. Kwathi yakuba inyoka ithe yamluma umntu waza wabheka enyokeni yobhedu, waphila. Kwesi sahluko sifumana abantwana bakaIsrayeli besendleleni esaya eKanani. Izinto abadibana nazo endleleni zibenza balibale ngoku into yoba uyawuvuvela phi nabo. Balibale ngoku ngenxa yobude bendlela. Indlela yam nawe xa inde ayitsho uba asizuyofika apho siya khona. Masisoloko si-courageous. Sithetha nge-courage in the midst of the trials. In the midst of trials and tribulations. Be courageous. Khalipha phakathi kweembandezelo neentshutshiso neenxwaleko. Kodwa khalipha kwindlela yakho yokholo. Wazi nje ukuba awedwanga ngalo lonke ixesha. Apha kwi-book of Numbers 21, amaSrayeli kakhona ayakhalaza ngoku athetha ngoYehova, athetha ngoMoses. Kwivesi 4 yesahluko badiniwe ngoku, badiniwe, ba-impatient, ba-restless ngoku, bakhalaza. Xa udiniwe suthetha, kungcono uvele uthule. Siyafunda loo nto namhlanje uba ungcono sithule kunoba sithethe, ngoba xa udikiwe wonele uhluthi yindlela yakho uvele ukhulume nakanjani. Funeka sifunde apho kule ndlela yala maSrayeli. Yayinde kodwa kufuneka into masibe banayo kwindlela ende. Bulela mani, asibe nombulelo uyoba Yehova kude kwalapho na. Yehova uthembekile, qhawe lamaqhawe. Namhlanje bendikwazi ukuthi uzahamba nawe. Tsho njalo ka uvuka ngalo lonke ixesha. Indlela inde indlela, udiniwe wonele, kodwa yigadi into ephuma emlonyeni wakho. Ngoba ukhona omameleyo uba uthini na. Uba wathetha nje into enegative uzawuba umncedile umtyholi. Uzawuncedisa kakhulu into yokuthi hayi kudala kakade ubulindele ntoni, akakumamelanga uYehova. Wena into eza kunceda endleleni yakho, thetha uphila. Thetha uphila, ujonge phi? Ujonge kuYesu. Uthi uYehova kuMoses, xa baba bantu bakho bekhalaza kangaka, acaphuke nayo Yehova. Nabo bakruqukile ngapha indlela, nayo Yehova kanti nje udiniwe ngabo ngoku nabo. Wathumela iinyoka, batyiwa ziinyoka abantu kwi-wilderness. Bafa abantu ababekhalaza bengenambulelo. Bayawukhala kuMoses ngoku. Moses sincede, sithandazele, usicelela uxolo kuwe Moses, sixolele nakuYehova. Sonile nathi masibozithoba xa senze into erongo, zithobe bekuba proud. I-pride lena ayifuneki kwindlela yakho xa ulikholwa. Funeka ngalonke you swallow your pride. Uzithobe. Bazithoba amaSrayeli entlango, athi hayi bo siyafa mos. Wathi uMoses wahamba othandaza uYehova, wathi nje uYehova
Moses, ngoba uYehova esimthandazayo is full of compassion, merciful, unothando man. Moses wayamamela, wabeva, nabe babonda ukuthi nje naye xa bezithoba baze kum. Moses yenza inyoka yobhedu, uyixhome pha epalinende, ukwenzela into yoba nabani na othe walunywa yinyoka akujonga kulaa nyoka yobhedu uzawuphila. Wathumela ilizwi, uYehova wathumela ilizwi elithi ukuba uthe wajonga kulaa pali uzawuphila umntu olunywe yinyoka. Moses noMoses wayayenza laa nto uYehova ayithethayo. Wabaxelela abantu ukuthi xa ulunywe yinyoka jonga phaya kulaa nyoka yobhedu. Bajonga abantu abakholwayo, abantu ababeliva ilizwi, abayiva i-instruction, abayiva i-direction. Ngoba xa esithi look at that bronze snake uzawuphila, bayiva abantu ukuthi i-direction mostly usithumela kuYesu. Nathi ke namhlanje sithunyelwa kuYesu yokuba xa sijonge amehlo ethu siwajonge kuYesu sizawuphila. The bronze snake exhonywe phaya kulaa pali uYesu Kristu exhonywe kwi-cross of Calvary, erepresent uYesu that bronze snake. Nguye ekufuneka siyokhala kuye, nguye ozawusikhulula, nguye asijonge kuye, nguye othunyelweyo to save us from the sin. Nguye onobomi, nguye ubomi, nguye ubomi, nguye indlela, nguye salvation yethu. Akakho omnye umntu ozawusikhulula kule ndlela yethu ngaphandle kaYesu Kristu. Yiyo loo nto ufuna sixelela abantu uba abantu mabaze kuYesu Kristu. Nyoka obhedu Yesu eyabekwa kwi-wilderness yamaSrayeli. Bathi kwathiwa ze bajonge kuyo, kwathi ujonge kuyo. Nathi namhlanje sijonga kuYesu Kristu, asijonge kuma-idols, sijonga kuYesu Kristu. Masizeni kuYesu Kristu, uphila kwethu kuYesu Kristu, i-deliverance yethu kuYesu Kristu. Luke 4 verse 18 utsho uthi uYesu came to set the captives free. Zibaliwe into ezininzi uYesu azozenza pha, ukuthi Yesu was anointed, Spirit of the Lord was upon Jesus Christ, ukwenzela into ukuthi to preach to the poor. Enye yazo ebalulekileyo to heal the blind, and ebalulekileyo ukuthi he came to set the captives free. Umakhamandela, ndazi amakhamandela esikuwo this end times, kodwa kumakhamandela naliphina amakhamandela amanintsi. Iza kuYesu, direction namhlanje uyayifumana, inkuthazo namhlanje uyayifumana. Ungatyhafi ulahle itawula uthi nakudala ndiye lapha, kudala ndisengxakini. Iza kuYesu Kristu ngonyama Yesu mavula kuvaliwe, dwala lamadwala. SikuJohn 3 kakhona, uJohn 3 verse 14 to 15 naye angqina uthi masijonge kuYesu. Uthi njengoko, uverse 14 uthi njengoko uMoses wayiphakamisa inyoka entlango, umelwe kukuphakanyiswa, ngokunjalo unyana womntu uYesu Kristu fanele simphakamise. Ngokunjalo unyana womntu, verse 15 athi ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungaphakade. Ubomi obungaphakade sabufumana phi? Ngokuza kuYesu. Masimphakamise uYesu,
xa bengathi uyesu kuthiwa njena hayi uyesu wakhona bathi yesu mocking God. We don't mock God. Iza kuyesu, yeka i-mocking, uyeka igroup emokhayo, uze kuye nomthwalo wakho wonke. Ungakhalazi, yeka ukhalaza. Instead kufuneka utsho ukuthi njena kuyo yonke endibana nayo, I will praise the God. In every mountain I will praise this King. In disappointments I will lift him high. I will praise him. I choose to praise him. It's my decision. Ndithatha isinqumo, ndithatha isigqibo sokuba nakweyiphi nengxaki, kwiinxwaleko, kwiintshutshiso, I'm going to praise him. I'm going to thank him. I'm going to lift him high. He is the one. He deserves the highest praise. Where's end times? Funeka wenze njani? Singakhalazi. Ukukhalaza kona sikubonile kumaSirayeli. Ufuneka ngasifane na, ufuneka sibe nombulelo. Ayelibe into yoba ayeforom izitene esitya ukutya ukutya bakupheke bangakutyi. Yalibele into yokuthi nje uYehova ngoku wabafida ngemana free, bengayibhatali, bengayenzelanga nto, bakhalaza. Singalingi sifane namaSirayeli. Once nje kufike into ethi khalaza, funeka ubaleke kuyo loo mindset ethi khalaza. Instead uthi hayi ngikhetha ukumbulela, ndikhetha ukumdumisa. Ufanele uYehova wam ndimdumise. Jesu Kristu yena wanifelayo esiphambanweni, ukhumbule ukuthi wakufela esiphambanweni to save you from the sins. Nkosi kakhulu. God bless you.